Nuqa kani wañusqa. Kay hallp'a pachapiqa kanmi millay runakuna. Chaymantapis kallantaqmi pasaq millay runakuna. Sut'i qan kanki. Iskaykaq millay runa manas infiernullapichu tukupunki. Ashwanpis qusunkis huk llank'ayta maypichus mana allin kawsayniyuq runakunata, hallp'a pachapi tiyaqkunata, paykunata. Chaypi huk waynaq kawsaynin sutinmi Miranda, maypichus wañun hinaspa apachisqa yawrasaq nina pachaman, huk chiqas chiqaspi llank'ananpaq. Chay wañusqapi tarikusqan huk llaqta ukhupi, maypichus rikukun askha carrokuna chaymantapis runakuna purirashan. Kay tiqsimuyuqa sumaqmi maypichus atiymanmi niyta warmallaraq irqi kashaqtiy. Ari sapa wiñaqtiymi yachaspa hinaspa tarispa chiqaqta runakunamanta. Kay tiqsimuyupiqa hunt'a kashan huchasapakunawan. Chaymantapis iskay uyakunayuq purinku nuqanchis ukhukunapi, nuqanchis hina p'achayuq, qara aychankupis p'achayusqa. Runa mana kananchu kay kawsaypi, ashwanpis astawan mas wañusqa hinaspa pasaqpaq ñak'arinan infiernupi. Mana hayk'aqpis qhawarinichu, imaraykuchus nuqas kani paykuna hina. Kaymin huk willakuy huk waynaq sutin Miranda paypaqmi. Hinallataqmi editasqa mayqinchis Cipriano Rudy paypaqta. Chaypi huk wayna rikch'arin. Ha? Rikch'asaniraqchu? Yaw. Niway. Chaypi kay wanaqa rikun huk runata uman apakushaqta. Wayna, imanantaq nuqamantaqa huk kukuchitas rikurunki. Ay, paytaqa vit'urunku. Kay llapan ukhupiqa chay wañusqaqa kashan imanaqanlla. Llapanpis kashanku. Chaypi imaymana runakunawan tupan, mana hayk'aq runakunawan tupasqanwan, mana umayuqkunata, ch'uya ñawikunata, uhina runakunata. Hinaspa unaymantas paytaqa pipis aysarqapun hina rikurin huk tiqsipi. Maypi kashani? Aya wasikuna? Manachu hina? Maypichus kay Miranda wayna halaykun huk tiqsi mana riqsisqaman, hinaspan qunqayllamantas ukhirin saqra, uhina ñawiyuq, uhina umayuq, waqrayuqsi kanpis. Infiernupi? Kashanki infiernupi qhilli huchasapa. Hamushan nuqa imanasaqtaq phawasaqchu maqanakusaqchu imanasaqtaq kay ukumantaqa lluqsiy atikunmanchu. Nuqa kani qatikuqniyki. Eh? Kusapuni suyasharani askha unaypuni wañunaykita. Askha kuti wañunaykita. Qan kanki nuqaq munasqa huchasapa. Imanarquntaq chukchaykita pasaq millay kashan. Ichari maymanchu umaykita winaruranki? Ichapis chay kurkuyki ancha sumaq munay kashan. Imanapaqpis allincha kanqa. Chuy suyarikuy. Kaywan niyta munan imaraykuchus wañusqachu kashani. Niykiñataq qan kanki wankicha riki. Manachu. Mana yuyanichu imatapis. Imatataq ruwarani kaypi kanaypaqri. Kawsasharanki hina pasaqpuni pasaq kanki nuqa qanta qatiparakuyki. Qanta qatipaykuspa apachinaymi karan huk pasaqpaq isqun chaymantas riki umaypi hamut'ani. Chay kawsayniyki allinmi karan allin huk munay chiqaspi llank'anaykipaq. Chayrayku hurquriki chay juiciomanta imaynamantapis huchasapata qan hina huk allin kananpaq. Pasaq millaychu karani rikushani. Mayqintaq chay sumaq chiqasri nuqapaqri. Munani maypichus qan kutipunki hinaspa kapunki huk parkaman. Mana imapis kanqachu, mana allinkunaqa kay p'achayuqqa mana pipas rikusunkichu. Manachu huk chiqan machu niray kashanki? Maypichus kay saqraqa quykun huk hatun yana p'achata huk huchasapa sipinatawan kay waynamanqa. Mana tukuchinaraqchu kanisqayta nishayki imaynataq chayta hap'inayki chayta hinaspapis imayna kanan chay rimay parkamanta chay tiqsimuypiqa kashan hunt'a huchasapakuna chay duki nisqawan ch'ikusqa kashanqaku huk ikiswan parkallas rikuyta atin. Chay llank'ayniykiqa siganayki kashan chay almanta huk huchasapata infiernoman ripunanpaq chayatas ruwanayki kashan. Chayta sipinayki hukllata huk p'unchay kutayki churanaykipaq. Chayta ruwanayki kashan sumaq llank'ay riki. Aqrachu kanqa nisha ninkichu. Mana ruwasaqchu. Hinari. Hinaqa mana kaypichu kapunki aswanpis kutichipusqayki rato juicio infiernoman. Hinaspa kay saqraqa kay waynataqa huk tutayaq ukuman apayarqapun. Maypichu chay ukupika mana imapis rikukunchu. Hay Mana imatapis sintinichu. Mana imapis kanchu kaypi. Mana imapis. Mana. Mana. Manachu. Mana sapay kayta munanichu. Ha? Kunantaq kay saqraqa wawantas kutirquchin maypichus kasharanku chayman mana kasukusqanmanta. Chaypi kanki pasaqpaq. Qunqapusaq. Maypichus huchasapakunaq ruwasqankukunaqa kawsayninkupi apachipunku huk isqun muyukunaman. Qampaqmi kashan isqun chiqas. Huk chiqas mana imapis kanchu. Maypi kanki kay pacha tukukunankama? Kutispa kay sumaq ruwasqaykiman. Hinapis kachun. Mana kutichiwanchu tapukusqayta. Yacharaniña maypichus kay nisqayta hunt'asqaykita. Hinaspa kay saqraqa huk poderta quykun kay waynamanqa rikullawaqchis hina chari. Chaskiy kay poderta hinaspa tukuy huk parkaman. Imataraq Chiqapis mana awanqakuq kanki. Imata suyashankiri nuqa kani saqra. Nuqa kani wañusqa. Kutiramusaqku capítulo 2 Chaypiña Juan Tupakusunchis. Suscríbete, activa la campanita de notificaciones y síguenos en nuestras redes sociales.